Ndiphinde ndibuye ke zithandwa zam ndithi kusekho abantu ababebhalayo babugqiba ukubona le video ndigqiba uyipowusta. Mama thina sihlala kude, abantu thina ngabantu abasuka kude. Xa uzazi uba ufuna ukukhululeka sithandwa sam uyahamba, uyayincama ibhedi yakho, uyayincama ibhedi yakho. Omnye abuza uba mama waye ungazothetha apha efowunini. Hayi, anyanga efowunini, dala ndisitsho kuni umntu ofuna ukukhululeka uye esikolweni. Nikhumbule laa nto ithi uyazi xa uhleli kwelaa khuko phaa phambi kwam kuvela iinto ezininzi ezingasozivela apha efowunini. Ukhumbule not wonke umntu usebenzisela ikhubalo elinye, asebenzi ikhubalo elinye for umntu wonke, neentsebenzo asebenza iintsebenzo ezinye emntwini wonke. Andiphindi, umntu ngamnye uneengxaki zakhe, iingxaki zenu azifani. Isenokwenzeka ingxaki ingasodwa nazii-products, kwenzeka ingxaki yomnye ufuna aqale emanzini, isenokwenzeka ingxaki yomnye umntu hayi yintsebenzo nje apha esikolweni, omnye umntu funeka umse entabeni. Ndenza nje umzekelo Camakwini. So azifani iingxaki zenu, nani anifani. Yiyo le nto uzawuva abanye befakaza ngee-products. Athi umntu ndithanda uqala usebenzisa ii-products kwarayithi, athi omnye kudala mna ndizithenga ii-products. Uyabona ne? Wena kudala uthenga ii-products akuboni into eyenzekelayo, ize esigodlweni izosetyenzwa, izohlola, okanye kwakuthiwe izokwenza intsebenzo, usaqweba, buya xa uredi. Azizode zikusebenzela ii-products, awufani nomnye umntu akafani nawe. Ndizama ukuthi ke zithandwa zam abantu abafani. Isenokulungela indaba yee-products, isenongakulungeli. Mhlawumbi usafuneka usetyenziwe, funeka ukonsalthwe, uxelelwe uba mawuthweni okanye mawusiwe phi okanye mawuthini na. Hence ndidla ngokuthi kuni qho mna andisebenzi efowunini, iza kum esikolweni. Nee-testimonies nizibonayo apha zingabantu abahlukeneyo, ngabantu abangafaniyo, abantu asoze bafane nanini na. Yile nto ndisithi izani kum, umntu ahlala ekhukhwini, sijongane, sive ubuhlwele ingelosi thina ngani, hayi ndim, ngulo mntu undisebenzisayo. Hence ndisithi kuni khayiyekeni ukuxabisa into yefowuni. Ndizamphendula ke aba bathi anobaxelela ezi ntsebenzo ezi zilalelwayo, ngoba abantu bazayo bazolala Tuesday and Wednesday bahambe kusasa Thursday. Ziintsebenzo ezo ezijulileyo, ziintsebenzo ezijulileyo zokukhulula abantu okuba baphangele, bakhulule abantu abakwibhizinesi, bakhulule abantu abathi mna ndiyazamela ngento ethile noba zintoni na, kodwa ke izophakamisa abantu. Camakwini ayiyontsebenzo ke iqala, intsebenzo kudala ikhona nto nayo. Asithethi thina kakhulu apha efowunini. Camakwini ke zithandwa zam.